An pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa mga namamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. Oras niya to sa ngunyan, alas 12:08 nin pagkaudto. Radyo Ronda Newswatch. Diyos maray na odto po sa Indogabus. Aldaw kita ngunyanin Martes. Pizza 25 kana bulanin Mayo taon 2021. Makakaibahan tang mahatud kan mga barata sa lado lokal an sa tuyang mga pag-iriba sa luwas. Sa lado technical, digdi sa satuyang estudyo si Engineer Lindon Turalyo. Yaon man si Kuya Tony Aguilar. Si Rodel Cesar ang satuyang Information Officer. Duman sa transmitter, yaon si Cha Buenaobra asin man si Tony Saison. Ako man po ang sa indong makakaibahan na matud kan mga barata sa pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Headlines kita kan mga barata sa lado lokal. Pagbabakuna sa A1 category duman sa Banwaan kan Balatan Camarines Sur, pinunan na ngunyan. Pigdududahan na shabu asin man badil na konfiskar sa pinagkondusir na operasyon kan PNP Balatan. Sunod-sunod na pagsagibunin barangayanihan sa Banwaan kan Nabwa Camarines Sur, nakakombinsir nin iba pang grupo asin mga pribadong individual. Kaso kan COVID-19 sa Camarines Sur, uminabot na sa 3,255. Emergency meeting pinanginutan kan DILG. Slaughterhouse asin man hinulid shrine duman sa Banwaan kan Calabanga, Camarines Sur, bubukasan na liwat. Dos anyos na lalaking may mandamiento di aresto sa kasong homicide, arestado kan pinagsarong puwersa kan PNP duman sa syudad kan Legazpi. Total lunar eclipse mangyayari sa aga, Mayo 26. Balo pinagsilusan piga patadukan ninsaksak sa daghan mientras na turog duman sa Camarines Norte. Dating kongresista Nonoy Andaya sa Good and Grupong Anduyog, maatubang nin kaso sa ombudsman sa daipagtaonin bayad sa road right of way sa Coastal Road kan Camarines Sur.
Headlines man kita kan mga barata sa lado nasyonal. Sa bit sa bakuna, slot for sale, share tuna, sigon sa PNP. SWS, 63% Pilipino mas gusto ang bakuna hali sa US. 50% kan NCR, anom na high-risk areas, inuton sa bakuna sigon sa Okta. Mix and match trial sa COVID vaccine isusunod na sa Hunyo. Filipino seaman na tinamaan kan India variant nagadan. Digong nagbagoan isip daina ipapaapod ang ex-Philippine President. College universities mabakal nin COVID vaccine para man sa mga estudyante asin man faculty. Bongo nag-distribuer nin ayuda sa mga katutubo, komunista asin man mga paratanom. Pagpapadarakan OFW sa Israel naka-hold pa. Yan po ang nagkakapirasa na sa mga headlines kan sa tuyang mga barata sa pagkaudto. Ngunyan sa detalyes na tulos kita kan sa tuyang mga barata sa lado lokal. Pupo na ngunyan na aldaw ni Martes, Mayo 25, taon 2021. Ang pagbabakuna sa A1 category o ang mga worker and frontline health services duman sa Banwaan kan Balatan, Camarines Sur. Pigko kumbinser ang gabos na magpatudok tanganing magkaigwanin proteksyon kontra sa helang daraman kan COVID-19. Uminabot sa Banwaan ang enot na batch kan Sinovac asin man AstraZeneca COVID-19 vaccine kanda kaaging Mayo 20 kining presenting taon. Para man sa mga may kahaputan asin dugang pang mga impormasyon, makipag-koordinar sana sa lokal na gobyerno asin man sa municipal health unit kan Banwaan kan Balatan, Camarines Sur. Mientras tanto, saro na naman na tulak kan ipinagpapangalad na droga ang nahulog sa kamot kan PNP duman sa Banwaan kan Balatan, Camarines Sur. Alas 11:15 kasubanggi, Mayo 24, taon 2021, kan magkondusir nin drug by bust operation ang PNP sa pamamayon ni Police Captain Engelbert Toraldo, Chief of Police kan Balatan Municipal Police Station, na naging rason kan pagkakaarestar sa suspect na pinagbistong si Raymond Villamero y Reprente, 24 anyos, pedicab driver, soltero, asin man residente kan Zona 5, Barangay San Antonio, poblasyon sa Banwaan kan Nabwa, Camarines Sur. Isinagibo ang operasyon sa Zona 6, Barangay Luluwasan sa Banwaan kan Balatan, Camarines Sur. Mantang na konfiskar sa suspect ang ginamit na kwartang mark money
na nagkakantidad 700 pesos. Duwang plastic sachet na may laog nin pinagdududahan man na shabu. Asin sarong badil na may duwang bala. Mantang maatubang ngunyan ang suspect sa kasong pagbalgar kan Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 asin man pagbalgar sa Republic Act 8294 o Republic Act 10591 Comprehensive Law on Firearm and Ammunition. Ang pinakusog na kampanya kontra sa ilegal na droga sa Gabos, ano man na ilegal na aktibidad da ipig tutugutan kan PNP. Sa iba pang detalyes kita kan mga barata sa lado lokal. Sa pakikipag-koordinar man kan the Fraternal Orders of Eagles sa paagi kan presidente na si retired General Wen Abordo kaibaan Provincial Director kan Camarines Sur Police Provincial Office na si Police Colonel Bernardo Ferres, kaibaan Chief of Police Community Affairs Branch na si Police Lieutenant Colonel Louie Manuel de la Piña, an RCSP CWAO team kan 2nd Provincial Mobile Force Company asin man ang bilog na puwersa kan mga kapupulisan kan Banuan kan Nabwa Camarines Sur sa irarom man kan pamamayo ni Police Major Divino John Filia. Liwat na naisagibo asin matrayumpong nangyari ang barangayanihan alas 8 din pagkaaga kanakaaging Mayo 22 taon 2021 duman sa Barangay San Roque, Madawun asin man Barangay San Isidro, Poblasyon kung sain 170 pamilya ana na biyayaan pagkatapos nindang mataunan kan mga food fact. Sa paagi kan arog kaining aktibidad bako sedang tabang an naidara sa mga nangangaipo. Kundi mahihiling man ang dakulang kaugmahan, pasasalamat na mahihiling sa mga masisinggayang mga lalawgon. Mantang padagos man ining maserbing inspirasyon sa bilog na komunidad ang bayanihan na kadtupang panahon dati ng pinagigibo kan mga may edad na iyong pinag-aarog man kan mga kahubinisan hasta sa ngunyan. Kon kaya labi-labi man ang pasasalamat kan PNP na buwa sa Gabos na nagtataumanin tabang tanganing may pagpadagos pa ang pagtaumanin pangangaipo sa mga namamanwaan urog na ngunya na panahon nin pandemya. Paabutan tanin maray na udto ang mga masusugid tang paraan tabay sa paagi kan Facebook Live kan RPNDCKI. Maray na udto ki Benos Prestado Bungay Salva nagaantabay duman sa Pasig City. And maray na aga ki Madam Monica Pereke duman sa Limassol, Cyprus. Ki Police Lieutenant Villa Vergara Sereno dyan sa Iriga City Police Station. Maray na udto sa Indo Madam. Asin sa imong mga pag-iriba. Siring man ki Marivic Mandresa Alvius. And ki Ramon Gomez Valenzuela, maray na mudto Bicolandia, ang sabi niya. Sa pagpapadagos pa man giraray kita kan sa tuyang mga barata, uminabot na sa 3,255 ang cumulative COVID case sa Camarines Sur kan maduganganin 101 kaso udma.
Kung hihilingon ang report o record kan Department of Health Bicol, ang Banwaan kan Pili Camarines Sur o ang capital town ang pinakadakul na nailista sa rehiyon sa bilang na 30. Pigsundan ini kan Banwaan kan Bula Camarines Sur na may na-record man na 22. Enot ng pigsabi ni DOH Assistant Regional Director Dr. Perchito Abilino, nasaro sa pinaghihiling na rason kung no ta naglalangkaw ang kaso nin hulimanta sa mas pinakusog na contact tracing sa kada probinsya, mas dakul ang nai-examine na close contact. Apera kainin na dugangan man ang mga laboratoryong nagkakaigwana nin kapasidad na mag-examine nin sample asin man pagbalik sa dating ugali kan mga Bicolano. En connection kaini, nagpagirumdum man ang Department of Interior and Local Government sa mga alkalde asin man mga opisyal na ipautob ang nadadapat na aksyon kontra sa COVID-19. Sigun man ki DILG Provincial Officer Melody Relosio, sinabi kaining nagkaigwasinda nin emergency meeting kasuudma tanganing ipagirumdom sa mga alkalde asin man mga municipal health officer an sa indaman na papel sa COVID-19 response. Enot ng pigsabi ni Presidente Duterte na ang mga alkalde asin man mga punong barangay na may dakulang pagkukulang maatubang sa magkakanigong kaso. Maray daod to ki Vincent Albay Salva duman sa Mandaluyong City. Piglalauman na mabalik na sa normal asin man regular na operasyon ang nagsaradong slaughterhouse pati naman ang hinulid shrine, magiging bukas naman sa mga deboto ni Amang Hinulid ngunya na nakarecover na sa COVID-19 kan mga nakalihis na aldaw ang nagkakapirang mga residente sa Zona 7, Barangay Santa Salud sa sinambitan ng Banwaan. Hinali naman tulos ang mga barikada sa sinambitan ng Sona kasuudma bilang palatandaan na tapos na ang lockdown period sa 52 na pamilyang apektado o naapektaran kan virus. Mismong si Santa Salud punong barangay Virginia Oliva ang nagkumpirmar kaininin hulita tapos na ang 14 aldaw na quarantine sa mga nagkahelang. Kasuudma sarong maugmang pamahawan ang piga preparar ninda Kapitan Oliva sa mga o sa Zona 7 na ikinaugmaman kan mga ininin hulita libre na sinda sa nakakagadan na virus. En connection kainin nakatalaan na ipautob sa Barangay Santa Salud asin sa iba pang barangay kan Banwaan kan Calabanga Camarines Sur ang pagtitikit na sa siisayman na mga violator sa health protocol arog kan daiman paggamit nin face mask o face shield, daipagsunod sa physical distancing asin pagbalgar sa group drinking ordinance. Ang si isayman na violator titikita na kan mga barangay official na kabali sa task force kontra COVID-19.
Mientras tanto, dagos ng daina na pagmata ang sarong 55 anyos na lalaking balo matapos mana inian patadukanin saksak sa daghan kan sarong silusong kabarangay. Mientras na nagtuturog ang biktima sa Jose Panganiban Fishport, Furok 4, Barangay Calero sa Jose Panganiban, Camarines Norte, kanakaaging pagkahapon. Dead on the spot ninhuliman sa hararom na saksak sa daghan ang biktimang pinagbistong si Roberto Fajardo Balmaceda, mientras na arestado man ang suspect na si Antonio Tolosa Jurado, 52 anyos may agom, parehas residente kan sinambitan ng barangay. Sa report, alas 3 nin pagkahapon, mientras na nagtuturog ang biktima sa laog kan Fishport, kan uminabot ang suspect na armado nin patarom. Tulos na pinagranihan ang biktima, asin mayong pasabisabing basta na sanang pinagsaksak nin 2 beses sa daghan na tulos na ikinagadan kan biktima. Naglalataw sa pinaggibong investigasyon na naginibong gadanon kan suspect ang biktima ninhuliman sa pinagsisilusan subuot niya ini sa iyang agum. Detalyes paman giraray kita kan sa tuyang mga barata. Nakatalaan ng magsunad nin kaso si dating kongresista Nunoy Andaya kontra sa mga patrabaho kan Kapitulyo Probinsyal kan Camarines Sur sa daik kaini pagtaunin bayad sa mga daga na pinag-agihan kan Camarines Sur Coastal Road puon sa Banuan kan Pasakaw hasta sa Banuan kan Balatan, Camarines Sur. Iyo ini ang pinagbuyagyag kan dating kongresista. Kasunod naman kan mga permado na apidabit kan mga kagsadiri nindaga na mayo pa lamang ni piso na ipinagtatao sa saindakan ana Kapitulyo Probinsyal. Mientras na igwa at subuot ininin kabayadan sa road right of way. Mayo man subuot sa saindanin pinapirmahan na donasyon o kung ano pa man na dokumento na minaluwas na mas enot pa ang proyekto na naibugtak sa mga pribadong propriedad sa o nasaltuman sa pinagbubuot kanlay. Mantang nakaandaman ang dating kongresista na iyo ang maging abogado kan gabos na mga kagsadiri nindaga, tanganing mapadusahan kung si Isay an may salang kaginibuhan. Ang proyekto na pinagpunduhan nin maabot sa bilyones de pesos kan DPWH na mapalipot kan biyahe hali man sa probinsya kan Albay pasiringon sa Primero Distrito kan Camarines Sur. Inapudan pa kan dating kongresista ang atensyon ni Regional Director Eduardo kan DPWH na imbestigaran ang sinambitan ng bagay ninhulita masasabit sinda sa irregularidad. Pigtawan pa manindoon ni Andaya na kasurog niya sa paglaban sa korupsyon ang grupo kan Anduyog na kinagbabalihan ini kan mga alkalde asin vice alkalde kan Camarines Sur na mga bistadong kalyado kan dating kongresista. Maray na agaman ki Auntie Gina Orozco Bongaes Thompson na nagaantabay sa mga oras na ini. And
Shout out sa mga subscriber kan sa indang YouTube sa Gina Ju Thompson. Oras niya to sa gunyan, alas 12:32 nin pagkaudto. Mabuelta kita pagkalihis na kan nagkapirang mga pagirumdum. An oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. An oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenis Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng #1 best-selling Ionic Mineral Food Supplement, HCI CMD, Cell Mineral Drops. Ang oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Ito ang bago ngayon sa Iriga. High-tech at naiiba. Notorious Details Auto Detailing Studio. Para sa mga gustong magpa-makeover ng inyong mga sasakyan, motorsiklo o auto man yan, tiyak inyong mapagkakatiwalaan. Ang Notorious Details Auto Detailing Studio. Tandaan, Notorious Details Auto Detailing Studio. Meron silang very affordable, mura na at yakang-yakan ng bulsa na mga serbisyo gaya ng Notorious Packages, VIP Car Wash, VIP Detailing, Ceramic Coating, at Nano Graphene Coating. Meron ding premium services gaya ng Premium Car Wash, Motor Wash, Wash Plus Wax, Express Detailing, at Interior Detailing. Subukan din ang kanilang premium services gaya ng Headlight Restoration, Glass Detailing, Engine Detailing, Cabin Disinfection, at UV light sterilization. Meron silang mga friendly lady detailers and car wash boys. Dito nyo lang matatagpuan sa Notorious Details Auto Detailing Studio. Kaya kung gusto nyo ng sasakyan na always bago at gwapo, subukan na ang pinakabago at naiibang auto detailing sa Iriga. Yan ang Notorious Details. Maganda ang lugar at pwedeng mag-relax habang kayo'y naghihintay with free coffee and Wi-Fi. Notorious Details. Visit us at Iriga Nabua Highway, Francia, Iriga City. Notorious Details Auto Detailing Studio. Your car is in good hands. Owned and managed by John and the beautiful Dayan Maestrado. Mga tugang, ang Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdum kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam ang pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan, orog na ang bagyo, linog, pagtuganin bulkan, asin iba pang peligro sa buhay, asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso, asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ibakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan ang first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, anpito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nintulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drill, sagkod iba pang training dapit sa Disaster Preparedness and Response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaonin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yukot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176.
sa OCD Fight. Bida ang handa. Kung ikaw ay may problema sa mata, gaya ng katarata, glaucoma, paglabo ng paningin dahil sa diabetes, pamumula, pterygium, astigmatism, pagluluha, ang eyeberry ang gamot para sa inyo. Ang aking mata po, may mga lumalabas-labas po ng mga itim sa aking mata. Namumula po ang aking mga mata pareho. Pero mula nung gumamit ako ng eyeberry, nawala po yung mga itim-itim at pagpupula ng aking mata. Tapos po, nakakapag-drive na ako ng maigi dahil ng aking mata ay luminaw. Salamat po sa eyeberry, luminaw po ang aking mata. Ang eyeberry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Halagang paalala, ang eyeberry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ang hanap nito, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments. Apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918375293. An Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nagaayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, pison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalyes, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Summer na naman, kaya buwelong-buwelo sa mga gimmick at handaan. Ang sarap talagang kumain, lalo na ang mga malalamig na desserts, fruits at iba pa. Pero teka, ngipin nyo ba ay ayos pa? No problem, dahil may solusyon na dyan. Puntahan lang ang pinakabago, pinaka-high-tech at pinakamodernong dental clinic ngayon. Puntahan lang ang Zantua Nonato Dental Care. Zantua Nonato Dental Care. Affordable at garantisado ang kanilang serbisyo. Zantua Nonato Dental Care. Cool, as in malinig ang sa indang lugar. Very friendly pa ang sa indang mga dental staff. Bukas sinda Lunes sundong Sabado, alas 8 nin aga sundong alas 6 nin banggi. Iguanin mga branches sa Iriga, Nabua, Baaw, Buhi, asin ang pinakabago sa Pili, Camarines Sur, Sanchua Nonato Dental Care. For appointment, please call or text 0995-674-7069. That's 0995-674-7069. Kun ang hanap nindo malinig, malipot asin masiram na namit nin tubig. Yaon na sa Santo Niño, Iriga, ang Abi Aqua Cool Water Refilling Station. Abi Aqua Cool Water Refilling Station nag-agi sa magkapirang purification system nganing maging malinig asin masiram ang inumo na tubig. Abi Aqua Cool Water Refilling Station. Purified drinking water, your water that's worth every drop. For inquiries, look for Aurora B. Ilianza, located at 258 Villanueva Street, Santo Niño, Irigas City, or call 0912-676-6649. Oras niya to sa gunyan, alas 12:41 nin pagkaudto. Radyo Ronda Newswatch. Ngunyan, balik girare kita sa iba pang detalyes kan sa tuyang mga bareta. Alagad paabutan ko nin maray na udto si Roger Nacario Marmol, si Joy B. Camila, asin man si Pamela Fortes, duman sa Barangay Pantat sa Banwaan kan Tinambak, Camarines Sur. Detalyes paman kita kan mga bareta sa lado lokal. Arestado kasaudmang alas 2:40 nin pagkahapon kan mataymingan sa P2 Barangay 64 Bagakay sa syudad kan Legazpi kan pinagsarong puwersa kan Legazpi City Police Station
asin man kan RHPU 5 sa iraruman kan direktang supervision ni Police Lieutenant Colonel Rodelon A. Bitita, Chief of Police kan Legazpi City Police Station. Ang suspect na naarestar inipinagbistong si Erwin Arcos E. Sanchez, 32 anyos, soltero, residente kan sinambitan ng barangay. Ninhuli sa bertod kan mandamiento di arresto sa iraruman kan criminal case numerado 30118 sa kasong reckless imprudence resulting in homicide na pinagrekomendaran ini kan korte nin piyansang nagkakantidad 28,000 de pesos para man sa temporaryo menteng libertad ka ini. Ini ang pinag-issue ni Honorable Joseph Raymond Borja, presiding judge kan MTCC 2 sa syudad kan Legazpi, Pichado Agosto 20, taon 2019. Kon kayaan sinambitan ng suspect, sa ngunyan, ini ang yaon pa man giraray sa kustodiya kan Legazpi City Police Station. Asin padagos pa man na naghihimas nin malipot matagas na rehas sa karsel para man sa magkakanigong disposisyon. Pinag-aabangan na kandakul na mga Pilipino ang pag-abot kan total lunar eclipse na mangyayari sa agang Miyerkules, Mayo 26, taon 2021. Sigun kay Mario Rimondo kan Astronomical Observation Time Services Unit kan Pag-asa, mangyayari ang eclipse nin huliman sa pagranikan bulan kan kinaban sa distansyang 357,000 kilometro na sasabayan kan na blood moon o pamumula kaini. Mapuon subuot ini eksaktong alas 4:47 nin pagkahapon. Alagad mahihiling ang bulan alas 6:40 o alas 6:12 na konsain partial eclipse o kabanga mo na ang makulay pula. Mahihiling ang pig-aapod na super blood moon o pagpupula kan kabilugan kan bulan eksaktong alas 7:11 nin banggi hasta alas 7:25 pagkalihis kan sinambitan ng oras liwat na mahahali ang pagpupula kan bulan hasta sa alas 8:52 nin pagkabanggi. Sigun kay Raymondo, dapat na samantalahon na kan mga Pilipino ang pinominom na ini nin hulita minsan sana sa nagkakapirang taon mangyayari asin mahihiling sa Pilipinas. Sa mga mayo manin teleskopyo o dai makakaluwas nin harong, pwede ser man na mahiling ang coverage ka na super lunar eclipse sa mga social media account ka na Pag-asa. Detalyes na kita kan mga barata sa lado nasyonal. Dagos na o syerto na kan Philippine National Police ang nagkakapirang individual na sabit sa subuot pagpapabakal kan COVID-19 vaccination slot sa nagkakapirang syudad sa Metro Manila. Sinabi ni PNP spokesperson Brigadier General Ronaldo Ulay na isinasagibo na ngunyan ang investigasyon sa pangingenot kan Criminal Investigation and Detection Group o CIDG. Nagsayuma man si Ulay na ibuyagyag ang mga pangaran kan mga ini sa paghadit na magkaigwa
nin averia o anuman na pagkaabala pa sa investigasyon. Magigirumduman na kan nakalihis na simana, nag-viral sa social media ang subuot birentahan kan vaccination slots no minabot sa 8,000 hasta 12,000 de pesos lambang saro ang presyo. Ang syudad kan San Juan asin man Mandaluyong ang nagkakapira sa mga sinasabing nagkakaigwa nin vaccination for sale. Apelasyon man ni ulay sa publiko, dai magpaluko nin hulita kadakol ang nagruluwasan ngunyan na mga nagsasamantala sa pandemya. Mas makakarahay na tulos na i-report sa isumbong tanganing tulos na maaksyonan kan PNP. Mientras tanto, mas mawot ka na 63% mga Pilipino ang na bakuna kontra sa COVID-19 na hali sa Amerika. Base ini sa resulta kan survey kan Social Weather Station SWS na ipinagsagibo kan nakalis na Abril 28 hasta Mayo 2 taon 2021 kung sain hinapot ang nasa 1,200 na adults. Nagpanduwa sa Amerika ang Japan 19%, pigsundan inikan Australia 13%, United Kingdom 13%, Canada 12%, Russia 12%, Germany 8%, Korea 6%, asin man India 3%. Duwang porsyento ang nagpili sa 10 nasyon, mientras tantong 12% ang sulaminting nagtaunin kasimbagan. Ang eksaktong hapot sa survey kung makakapili ka sa nasyon na pinaghalian kan bakuna, nagabos aprobado kan Food and Drug Administration kan Pilipinas, arin sa mga ini ana pipilion mo. Mientras tantong sa hapot na kung makakapili ka man nin tatak kan bakuna, nagabos man aprobado kan Food and Drug Administration kan Pilipinas, arin man sa mga sumusunod ana pipilion mo. Nagluluwas na 39% kan mga Pilipino an mawot iyo an Sinovac Biotech na ginibukan China, mientras tantong 33% ang pabor sa Pfizer-BioNTech kan Amerika. Sa 1,200 na respondent, tig 300 ang hali sa Metro Manila, balance Luzon, Visayas, asin man Mindanao. Magigirumduman na mismong si Presidente Rodrigo Duterte ang nagsabi na daina dapat na magpili kan bakuna nin hulita gabusman ini aprobado asin epektibo. Ginibo kan presidente ang pahayag nin huliman sa mga insidente kung sain pigruruso ang mga vaccination site na may bakuna hali sa Pfizer. Maray na udto ki DB Ojeda. Happy lunchtime po, asin man sa stop kan Cortez Eatery, Gibara Store, dyan sa market site, digdi sa syudad kan Iriga. Thank you and God bless, man sa Indo. Pupo na nasa masunod na bulan, ang pag-aadal sa mix and match kan COVID-19 vaccine brand. Mientras na ang nasyon, dai pa nakakaresibi nin pusog na supply kan mga doses. Sigun ki Science and Technology Secretary Fortunato de la Peña,
An mixing and matching trial madurar nin 18 bulan na papartisiparan ini kan mildos na individual. Pigahalat na sana kan DOST ang pag-aprobar kan Food and Drug Administration FDA asin man kan Health Research Ethics Board antes manapunan ang trial. Gagamiton man na magkaigwa ang nasyon kun arin ang magayon na pagmix pwede man gabos kun kaya hihilingon anuman ana o kun ano ana mas magayon na kombinasyon. Nakapokus ang paghahalo sa Sinovac asin man iba pang brand na igwa ang nasyon. Mahali ang mga partisipantes sa Manila, Rizal, Pasig, Makati, Pasay, Muntinlupa, Cebu, asin Davao, sigun pa de la Peña. Nainot ng pinagsabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez na ang katuyuhan kan gobyerno na makapagbakuna nin 120,000 na katawo kada aldaw sa Metro Manila, asin 500,000 sa mga pangenot na sentro kan ekonomiya sa bilog na nasyon sa Nobyembre. Kaipuhan na mabakunahan subuot ang nasa 70 milyon o 2/3 kan populasyon antes man na magtapos ang taon tanganing makua ang herd immunity. Mientras tanto, pigrekomendar kan Octa Research Group sa okan gobyerno na inuton na bakunahan ang 50% kan populasyon kan National Capital Region NCR asin man anum kan high risk areas para man sa mas amay na makua ang herd immunity ka nasyon kontra COVID-19. Para sa Metro Manila, kaipuan na maging prioridad man subuot kan gobyerno ang tugigaraw. Santiago, Baguio, Cainta, Rizal, Cebu, asin man Imos, Cavite, ninhuli sa halangkaw na attack rates. Ginakarkulong nasa 7.98 milyon na individual ang kaipuhan na babakunahan sa mga lugar na ini na nangangaipon nin 15.96 milyon na doses. Liwat na nagpaliwanag man si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang pag-abot sa herd immunity sarong long-term goal asin nakadepende talaga sa pag-abot kan mas dakul na supply kan bakuna sa nasyon. Nagadan ang sarong Pilipino seaman na naulakitan kan India variant kan COVID-19 mientras na unsiman ang mga dagos ng narahay sa helang sigun ki Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Ang nagadan na pasyente saro sa Siam na tripulante kan MV Athens na nag-emergency docking sa Manila Bay kanakaaging aldaw. Apat sa Inda ang padagos na nakahutad sa hospital mientras na ang apat ang narahay naman sa pagkaka-impeksyon kan B1617 variant na enot ng nasyerto sa India. Daiman pigbisto ni Vergere ang tripulante na sinabi niyang hali sa Paranaque alagad nag-i-star man sa sarong probinsya. Para sa mga lunad kan MV Athens, tulupang OFW ang naulakitan man kan India variant alagad mga narahay naman. Ang tulong close contact man ninda na nagpositibo sa COVID-19 na syerto naman
asin mayo man na daradarang Indian variant. Mientras tanto, sa tahaw man kan padagos na krisis na darakan COVID-19 pandemic, nagdidistribuer nin ayuda si Senador Christopher Bungo sa indigenous communities asin man sa dating komunista asin man mga paratanom duman sa Mati City, Davao Oriental. Nagtauan grupo kan senador nin Meals Food Pack asin man mga bulong sa 400 na beneficiaries sa 66 IB Advance Command Post sa Barangay Dawan. Nagtauman sindanin vitamins, reusable asin medical grade mask, asin man face shield, tangganing masyerto na ligtas ana salud kan beneficiaries sa huma kan COVID-19. May mga piling individual na pigtaunan nin mga bagong sapatos, bisikleta, asin man computer, tablet, para man sa mga aking nag-aaradal. Pigbinser man kan lehislador ang mga benepisyaryo na magrani sa gobyerno kung nangangaipon in tabang pinansyal asin man medikal. Mientras tantong pigsyertuman nigo sa mga dating rebelding komunista asin man sa indang pamilya sa Caloocan Town, Leyte, ang pagpromesa kan gobyerno na sinda tatabangan asin day pababayaan tanganing makarecover sa presenteng krisis. Ultimong detalyes kita kan mga barata sa lado nasyonal. Nakabinbin pa ang pagpapadara kan Department of Labor and Employment DOLE nin mga OFW sa Israel sa kaibungkan paguntok kan bakbakan ninuliman sa ipinapautob ngunyan na tros sa pagultanan kan Hamas. Ipinaliwanag ni Labor Secretary Silvestre Bilio III na pinag-aadalan panindaan kamugtakan asin nagahagad pa nin advice kay Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. kung noarin talaga magiging salbado na sa sinambitan ng nasyon. Ipinagdugang niya na sa kaibungkan tros pwedeng magkaigwa nin violasyon sa saro sa mga lado na posibleng maging rason kan bagong bakbakan na mamugtak sa mga OFW sa peligro. Magigirumduman na may 400 na caregiver na nakatalaan na magpasiring na sa Israel ang nabinbin ninhuliman sa pagpuon ka na barakbakan. Enot nang naglangkaw ang Pilipinas nin alert level 2 sa Gaza na nangangahulugan nin suspension kan pagpapadara nin mga OFW. Padagos man subuot ang recruitment kan mga OFW. Alagad naka-hold muna ang sa indaman na aktual na paghahali. Sa datos kan Overseas Workers Welfare Administration OWA, maabot sa 30,000 na OFW na nagtatrabaho sa Israel na man magpuruli. Yan na po ang naging katripunan kan sa tuyang pagbabareta sa bareta sa pagkaudto. Ngunya na aldaw nin Martes, pizza 25 kan bulanin Mayo, taon 2021. Nakaibahan ta sa lado technical kasubago si Engineer Lindon Toralio. Ngunyan si Kuya Tony Aguilar ang Chief Technician, si Rodel Cesar ang satuyang Information Officer, si Cha Buena Obra asin man si Tony Saison duman sa transmitter. Maray na udtuman dyan sa sakuyang tindahan nagaantabay.
Diyan sa Springfield Subdivision, Barangay San Roque, Syudad nin Iriga, si Nika, si Ipi, asinman si Sprite. Ako man po ang sa indong nakaibahan na naghatod kan mga barata sa barata. Ini po si Gloria